Azul fell-ak. Azul. Kečč d yiwen ufennan mechuren akken, seg ifennanen ijdiden, MP3. Bien sûr, bien sûr. Kina tura, yeɛni, lḥemdullah, commencé lfen-agi di tattalt. Wasmi lliɣ di tattalt d lfen. Même ad ttsuɣuɣ d lfen. Parce que ula usuɣu-nni n sṭer, asuɣu n laẓ, kini ssneɣ les systèmes dinna. Même yemma, par exemple, ma tekcem tǧara, ad tas-d txeddem la politique, ttakeɣ-as, qqareɣ-as non. Wala! Ay, ma s-iniɣ ad truḥ ad ten-tẓer d acu tt-yuɣen. Kul ayen si zik netta. Alors, kini asmi commencé une année, premier spectacle-inu, taḍebsit i d-ddmeɣ akken ad lḥuɣ, iman-iw bdiɣ, rẓiɣ-tt. C'est mon premier spectacle. D'ailleurs, j'ai eu même un prix, yewwi-yi-d baba-s-nni tabṛust. À l'époque, tabṛust-nni, yesɛan akka leɛbeɣ yes. Après, ur cfiɣ ara ma avant neɣ après. Exactement, deuxième spectacle-inu, nɣiɣ weltma tamecṭuḥt ur faqeɣ ara. Krantiɣ-tt akka. D'ailleurs, ǧǧan tadellaɛt, niqal akka. Mais c'est un spectacle toujours. Ça reste, c'est un spectacle. Le troisième prix de wwiɣ, eh ben, ruḥeɣ s pension jida, akken kan di t-id-wwiɣ 4 millions, cfiɣ am ass-a ḥesbeɣ-tent. J'étais à l'âge de 4 ans. Eh ben, jida temmut crise cardiaque. Sserɣeɣ-as yakk les billets-nni. Ḍeggreɣ-ten ar tkuzint, la cheminée. Ifennanen mechuren, wigad ukud turareḍ? Wigad akk urareɣ nekkini akked Ǧamal Mennad. Urareɣ nekkini Muḥemmed Ali, aboxeur-nni. D'ailleurs, rebḥeɣ yiwen combat, mais à huis clos, ça doit yeḥḍer. Urareɣ daɣen akin taceqquft umezgun. Les coulisses. Avant yakk ad teffeɣ le terrain, yakk. Voilà. Urareɣ daɣen akin akked Del Piero. Asouvenir i d-tettmektayeḍ akk di ddunit-ik, mauvais souvenir. Mauvais souvenir akk i d-ttmektayeɣ, asmi d-ceggɛeɣ tabrat s tmeddakelt-iw, tenna-yi-d c'est bon kidek. Voilà. Et le bon souvenir? Le bon souvenir, asmi ṭṭaxreɣ si la coupe. Ahat si ddra d kečč, tufiḍ-d uguren asmi tkecmeḍ deg umḍiq-agi neɣ d asɛerfes? Nekkin asmi d-ɛeddaɣ, ɛeddaɣ-d sufella, d'ailleurs ur d-ɛeddaɣ ara tṣeddarin-a, uliɣ direct s usawen. Kecmeɣ direct à la scène. Dɣa din tebdiḍ ad tettṣubbuḍ? Niqal, voilà, nekkin ussan zerben ḥemqen, akken i teḍra yid-i. Ḥemqeɣ armi ttṣubbeɣ. D'ailleurs, nihni i d-iṣubben, mačči weḥd-i. Xaṭer limer weḥd-i ur ttṣubbuɣ ara. Arnaud, posez, posez. Qqen dagi kan, pas de problème. Voilà, la question d tin umi d-tesliḍ, ahat d kečč d win iqeddcen akka, tesɛiḍ amaynut neɣ ad tessewjadeḍ neɣ? Bon, sɛiɣ amaynut unebdu akka, yeɛni, llan, wwiɣ-d tlata abrid ɛeddan. Wwiɣ-d sin imayu akka d-wwiɣ akka, yeɛni. Wwiɣ-d umayu ulac la peau deg-sen akk. Voilà, wagi d amayu ajdid. Acu tessarameḍ akka ar zdat deg umecwar-agi? Ssarameɣ amecwar-agi ad s-d-rnun tamacwart. Alors, amecwar-agi d-wwiɣ akka ɣezzif. Irḥem baba-k, ad truḥeḍ si Bwira ɣer Tikjda. Pour rien. Pour rien. Ad d-tawḍeḍ, ad truḥeḍ ad teṭṭseḍ direct. Même pas un sketch, même pas un monologue, même pas. Assalamu alaikum, azekka, inchallah, bonne nuit, azekka ad nemlil daɣen. Revenons, c'est la même page, toujours. Neɣ? Kečč akka d acu tebɣiḍ ad yili di tsaɛtin-agi la d-teqqareḍ gar Bwira d Tgejdit? Ɛemmi Muḥ ad yerr direct quatrième, mačči ad tdimari. Ad ixleq kan, ad yernu deux neɣ trois vitesses, ad naweḍ, ad d-tili tawwurt, ad naweḍ. Déjà, normalement, aql-aɣ dinna. Tura, zemreɣ ad k-ssutreɣ yiwet n lḥaǧa, nesɛa ad nettheggi yiwen n lfilm d ameqqran. Ma tzemreḍ ad taẓeḍ akkin, ad k-id-ṭṭfeɣ carrément, ad k-nceggeɛ s IBM ara k-ṭṭfen. Fayet triangle, moi, acimi carrément? Tzemreḍ ad tavansiḍ, ad k-id-ṭṭfeɣ. Lḥaṣul, ma ur yeṭṭifeḍ ara.